Shooter kita radikan lagi asap Zakvan pumping ini. Untuk pemompaannya ini pompa samping ya, sudah terdapat dengan visir manualnya. Dan untuk rel tilingnya ini berukuran 11 mm. Untuk popornya ini popor model Tom Hole. Dan sudah ada hand grip yang melekat di popornya ini ya. Picunya ini masih menggunakan picu standar. Panjang larasnya ini dikurang lebih 60 cm. Tabungnya OD22 berbahan kuningan ya. Minat unit ini langsung aja WA admin.